Primeiru-Ministru husu autoridade lokál iha munisípiu Baucau atu proteje área protejida. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu autoridade lokál sira iha munisípiu Baucau atu proteje área protejida, liuliu floresta, atu bele salva ambiente no mós proteje Timor husi dezastre naturais. Xanana Gusmão hato'o apelu ne'e iha ámbitu diálogu ho autoridade munisipál, postu administrativu, lokál no intelektuál sira iha munisípiu Baucau, hodi haree besik servisu munisipál husi rezultadu avaliasaun kondisaun mínima. Protejidu floresta ne'e nian, favór ida, ema labele tama, labele ta'a ai arbiru. Importante tebetebes ba ita-nia meiu ambiente ba futuru. I ikus fali mai, kuandu buat la'o di'ak, la'o di'ak, ba turizmu mós. Fatin protejida, kuandu iha ai-laran boot ne'ebé ema seidauk tama, labele book. Favór ida. Ne'e atu proteje ita-nia rain tomak husi dezastres oioin ne'ebé akontese daudaun iha mundu. Buat seluk imi halo bá, imi book bá, temi ba xefe suku, xefe aldeia sira, ho apá sira, ho amá. Fatin ne'ebé dehan katak ida-ne'e área protejida. Favór ida, impede sé-sé de'it atu tama ba ne'ebá, sein lisensa labele tama. Tanba sei sai potensiál di'ak ida mós, la'ós de'it atu asegura ita-nia ambiente labele estraga aat liu, maibé mós asegura ambiente ba iha Timor tomak. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Floresta hateten apelu husi xefe governu ba autoridade lokál sira-ne'e atu bele apoiu governu proteje área protejida sira. Iha munisípiu Baucau ita iha área protejida Matebian. I área protejida iha Matebian ne'e hamutuk 24 mil hectares. 24 mil hectares ne'e kompostu husi postu administrativu Quelicai, postu administrativu Baguia, no mós postu administrativu Laga nian. I além ida postu administrativu tolu ne'ebé mak pertense iha munisípiu Baucau, i tama mós área protejida Monte Matebian ne'e tama mós iha postu administrativu Uatucarbau, no mós postu administrativu Uatulari, ne'ebé tama iha munisípiu Viqueque nian. Além de área protejida Montana Matebian, ita iha área protejida Legumau. Ne'ebé mak hanesan por volta 17.882 hectares. Ne'ebé mak hanesan iha área jurídiku munisípiu Baucau nian. Ne'ebé mak hanesan kompostu husi postu administrativu Laga, postu administrativu Baguia, no mós postu administrativu Quelicai nian. I tama mós balu ba iha postu administrativu Iliomar, no mós postu administrativu Luro, ne'ebé mak pertense mós iha ba munisípiu Lautém nian. Tuir Dekretu-Lei númeru 6/2020, kona-ba rejime jurídiku protesaun no konservasaun ba biodiversidade hateten, sei fó sansaun ba sidadaun sira ne'ebé envolve no estraga biodiversidade, área protejida, floresta, parke nasionál no área konservasaun. Ekipa kobertura, GMN.